Mangalap iti tayo mabra, nagpropugar ken kinariri na ti mismo nga manan natiliwan ti shotgun. Report ni Bridget Mayor. Nagtenag iti pagbaludan ti 30 ket 2 ti tawen na mangalap ani Sosimo Lumaday Darisay, residente iti barangay Gaddani Tayum Abra. Gapu ti illegal a panagikot na ti paltog. Basar ka dagiti pulis anang arestar ken kuana. Bayat ngagpatpatrolya ti grupo. Nagipulong dagiti residente nga adda mapaspasamak a komosyon iti lugar ti sospek. Nasangpetan dati sospek nga igem na ti paltog a homemade shotgun. Nakakuamit jail. O na ma'am, nakasukbel jail ito na ma'am. Dagos dadaytoy nga inarestar ken kinumpiskar ti paltog. Iberberipikada pa ita no ti sospek metlaing ani Darisay ti nagpapaputok ti paltog iti lugar. Kami pa nakita ma'am jay kuana jay ballistic na no iso na tinagpaputok jay kuana ma'am. Ngem basar ken ni Darisay at dalaing sanda nagkinaawatan ti amana anang rugyan ti komosyon ngem saan nakano nga igem ti paltog. Nagtanakan ko na ta, winser ko na. Hindi ko naglimot ka di balay, damot nakita ta nga paltog. Nakaalaan mo. Jam mo na nang tanga para tinjay tinang pidutan dan, tinangalaan da. Sumango ti kaso a panaglabsing ti Comprehensive Firearms Law ti sospek.